Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Ki bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Cäŋ bä rɔɔdɛ lɛ nyɔk ruac thi̱n ɛ walɛ, ruac ɛmɛ walɛ. I do believe ɣöö ɣän dɔ̱ŋ cä kui̱dä cä lat. Ri̱wdan diaal kɛn kɔn mɛ car ɣöö nɛnɛ kiɛ dɔ̱ŋ majority of you dɔ̱ŋ kɛn kɛn mɛ car ɣöö cäŋ ɛmɛ. Dee ra jɛn cäŋ nan dee kɔn ruac like this. Mi la lar kɛ ca lar i̱ cieŋ mi däk rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Cieŋ mi däk rɔɔdɛ kä ruaadɛ ba luäk kɛ däk dee ca lar nɔ Bible. Jɛn mi canɛ rɔɔdan bɛ jɛ kä situation mɛ walɛ. Ja̱ŋ cɛ decide wä bɛ Gat Macar ben nä. Cɛ decide. Ɛn tämɛ te ruac thokdan. Mi dɔ̱ŋ ŋotdɛ. Kä wa tekɛ wur mi di̱i̱t mi tekɛ juec cäŋ. Kɛ ɣöö ram ɔ kua̱c lɛ kui̱ ɣöö iŋa. According to plan nan ca kɔ jiɛ. Dɔ̱ŋ bi nan kɛ cäŋ däär kä gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n kiɛ kɛ kɔr thaak dɔ̱ŋ tɛ mi cia nɛn. Tɛ mi cä gɔ̱r Nuäärä kɛl. Ɛn walɛ mɛ bit kɛ ɣä cäŋ däär kɛɛliw ɛ. We try to figure out a ɣöö nɛmɛ dee lar na di ɣöö ja tuɔɔn. Kɛ ɣöö min bec. Ɣöö cɛ kulɛ duɔɔk kä ruaadɛ. Cɛ kulɛ duɔɔk kä ruaadɛ Gat Macar. Kä situation ɛmɛ jɛn ɛ dan ɛ ci kɔn ɛ go̱r ni. Kɛ ɣöö thilɛ ram ba lɛ bɛl. Tämɛ thilɛ ram ba lar ɣöö ba bɛl ŋu kiri nɛmɛ lɛl nɛmɛ. But what we know, ca go̱r ɣöö i̱ cakɛ bi näk kɛɛl kɛnɛ ciekdɛ. Ca go̱r ɣöö dee nya jany dee kɔn woc. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ca nööŋ dee bä tok ni ko̱r ala kɛn ala kɛn. Ala plan nan ca kulɛ lat. Mi nan ca dee ɣɔn. Cua kulɛ wä päl kɛ ɣöö nɛnɛ te nya jany ŋot ɛ cäŋ. Kula ciekdɛ. Jɛn wa päl jɛ nin kɛ ŋuam, kɛ ŋuam. So what we know, a ɣöö plan puɔ̱nydɛ still a go. Ja̱ŋ ji̱ kɛn a decide. Kuɛ la wä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tëë kɔn ëë naŋ Riek Machar tëë naŋ jɛ kä Jubɛ. Ca kɛ la lär. Ama te US government ɔ. Tëë kɛn i̱ kua IGAD, tin kua IGAD kua kɛ la panɛ kɛn. We made them aware already. A ɣöö nɛmɛ mi bi tuɔɔk tonight. Cäŋ ëëdan, diɛw jɛ tekɛ mëë kɔn jɛ päl mëëdan. Kɔn cäŋ nhiam. They were aware mani ɣöö bi na wä ba lal keri Gat Machar ba kä wä disarm. Ba ram mi kɛ wa iduar. Diw kɛnɛ wä ja̱ŋ dɔ̱ŋ cɛ dee cop kä this point mɛ. Ɛn jɛ nɔ. Diw kɛn wä duŋ mi thuɔ̱ɔ̱n wä cak rɔy kɛ kɛ kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. Kä ci na dee cop kä puɔ̱nyɛ te kɔn thi̱n ɛn tämɛ. But kɛ wa iduar. Kɛn ni nɛmɛ ci wur mi cɔal Salva Kiir cɛ bi cɛp. Kɛ mi wä Salva Kiir wä cɛp ŋäc kɛn jɛ wä nɛ South Sudan thil mi ba cɔal i̱ South Sudan anymore. But kuɛ la kunɛ kɛ la jiö yɛn. Tɛ mi la lar kɛ guandɔɔni kɔ ni wal. Wä ja̱ŋ mi dee cɛp ja̱ŋ ca dee cɛp ram mi dee diɛn. The good thing was we made them aware. US now is aware of it. Prime Minister of Ethiopia is aware of it. Mäni Museveni mi kulɛ go̱r wä ba Riek Machar is aware of it tonight. Kɛl mi diɛ kɔ ya cuɔr kɛ jɛ nɔmɔ yɛn Nuɛri. Bɛ tɛm bi Riek Machar nɛ walɛ. Cɛ bia wä nɛ bi yuk ɛ kui̱. Cɛ bia wä i̱ ja ba kui̱ Museveni nɔ. Cɛ bia wä i̱ ja ba kui̱ ɛ kuäär Sudan. Kɛ kuäär Sudan mëëdan. Cäŋ mɔ ci duɔth ni ɛn Buran. We made him aware ɛn walɛ. Ni ɛ walɛ cɛ Salva Kiir cɛ yɔt kɛ. Kɛ ɣöö tɛkɛ channel ti go̱o̱l ti ruac na kɛ kɛ. A jiɔ ji̱n mëëdan ji̱n. A ji̱ ram mi kɛl kä signature. Kɛ yɛn ɛ tëë naŋ Riek Machar tëë naŋ jɛ kä Jubɛ. Mɛ cɛ jɔɔc ɣöö ram mi na̱k kɛ mɛ. Aŋu la rietdun? Buran walɛ based on min tin lät kɛ na kɛ duɔ̱p ti gööl. Cɛ Salva Kiir cɛ yɔt kä walɛ ci mɔ pan walɛ. Cɛ Salva Kiir jiɔ ji̱n Salva Kiir. Riek Machar lonyɛ. Kɛ Buran walɛ. Min cɛ yɔt kä. Ca dunia lat kɛ duɔ̱p ca lat thi̱n cɛ wä jiɔni jɛ lonyɛ. Kɛnɛ jiɔni nɛ ɣän ŋa̱c jɛ wä ji̱n a go̱o̱r wä bi Riek Machar bi ɛ nɛnɛ. Ruac mɔ kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Mɛ nin kɛ wäri. Nin kɛ ŋäc kɛnɛ gɔaa ɣöö Riek Machar wä bɛ baath kiɛ cɛ bi baath. They are aware of it. Kä ca kɔ lar kɛ clearly wä yɛn kɛ yɛn nɛy tëë kɔn ɛ naŋ Riek Machar kä Jubɛ. Mën mɔ bi gaat Nuɛri te dɔɔrä walɛ bi ram a jal kɛ jalɛ. Ruac ɛ la lät yɛn Riek Machar tɔ̱ ɣöö tɛ mal mi wek kɛ yɛ kä Jubɛ. Kuɛ la ɣöö ruac ci nɛ lar kɛ jɛnɛn. Nɛmɛ South Sudan a dɔ̱ ci Kuoth ɛ rial kä ɣöö wec mi ci bia wec. Special ruac cakɛ lat ɛ walɛ kɛ kɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ la ruac. Riek Machar a nakɛ. Bɛ la wee yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n mi tɛkɛ ram mi ku gambling ni wen. A ŋäc ɛ wee South Sudan ɛ walɛ. It's no more. Nɔmɔ ciɛ mi dee tekä kɛ. Ɣän puɔ̱nydɛ, based on gua̱a̱ cɛ involve thi̱n ɛ walɛ. Kɔn thaani da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn ci wä. We made them clear. Especially ciekɛ jɛn America kɛnɛ Sudan. Kukɛ kɛnɛ dee kɔn ɛ kua Sudan jɛn gua̱a̱ ɛ kua duɔl ala thi̱n. Min kulɛ yua̱r kɛ Buran walɛ. Min kulɛ yua̱r kɛ yɛ kä Salva Kiir. Wee yɛn kɛ kɔn Sudan ni kɛɛl mëëdan. Mëë wa thal ma thany ni mal mɛ kä Sudan. Ɛ wee nɔ a walɛ mi cia Riek Machar naŋ ni ɛ kɛ wee ba wä nɛ ja̱a̱ŋ. A dɔ̱ŋ cɛ bian South Sudan kä ruaadɛ bi thil. Amäni ɛ Sudan. Amäni mɛ cɛ telephone ɛ cɛ gua̱a̱th. Cɛ Salva Kiir cɛ yua telephone ɛ walɛ. Ci nɛ ruac kä America the same thing. Ku la wee yɛn weri. Ruac ɛ dan ɛ cä la̱r yɛ mëëdan. A ɣöö tämɛ Riek Gai Kok. Cɛ jiɛɛn ɛ walɛ cɛ wä Bor. Mi wëë kɛ jɛ Bor ɛ walɛ ŋäc plan mɛ ɣöö mi bi lɔ tuɔɔk. We have tënɛ kɛ information about this. A dɔ̱ŋ cia nɛn, Kuoth wec Nuäärä jaa thi̱n lätdɛ. Kɛ ca̱p kɛ di kɔn cɛ lɛl kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. A dɔ̱ŋ cia nɛn cɛ puɔ̱th mi naan. Ca rɔ̱diɛn moc kɛ guk. Kɛ guk bo̱r naan imɔ duŋ malä. Mɛ ca wec yuɔr kɛ guk ɔ. Ɛ nyam tɔ̱ naan in ku guk lɛ käp. Ci guk cɛ pɛn. Mɛ cɛ pɛn ɔ cɛ kuany. Riek Gai Kok puɔ̱nydɛ. Cɛ wec yuɔr ɛ guk. Ci guk cɛ rɔ nyɔni pɛn. Nɔmɔ. Do̱mi ram ŋäc ŋɔaar yɛ ga̱a̱c ɛ walɛ. Dee kɛ ŋäc ci Kuoth ɛ kuɛ li̱th. Ku la wee mi cɛ lat Riek Gai. Ɛ mi cɛ lat. Min kɔk lɔ la̱r yɛ yɛn Nuääri. Banɛ lɛ wä ruac kɛ cäŋ dädiɛn. Kɛ ɣöö dee in ci kɔn ɛ go̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mëëdan. Ɣöö dee tuɔɔk. Ɛ mi ciek ɛmɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö mëëdan. Mëë ca Ga̱a̱c Tut mëë ca nä. Through wur mi cual i̱ Cuɔl Dɛɛŋ. Ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ca.